জুয়েলারিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড, নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road, opposite Chowk বাজার। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Bwskangni Christmas tei Ingreji bisi kwtal nwrwksawi mokolo khujak thothok offer tubui phai tongo Ma Kunjasri Jewellery. 25 December salmarini simi 1st January salmari jora o offer o tongnai rangchakni juda juda design ni goina ganthi o 25% khaiklaimung. Tei gram thwgwi rangchakni goina ganthi ni paimungo tongnai 200 rangmalni khaiklaimung. Obono karwibo bebak paimungo tongnai sokat. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthi ni mojori o manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtalno rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588. Swarnakamal জুয়েলার্সের winter festival 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase। পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড, নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road, opposite Chowk বাজার। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai hostel nogo mangkwtwi khasijak khe mankha bisi 13 umorni khoroksa chwraini mung Elisha Debbarma. Patimung Sports School ni hostel nogo paithago o mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Tangsalo Rajakhor Aguli Purbasani Urban Hat Complex o Adi Bazar mela khlaijakha. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, montri Shukla Charan Noatia no khobwi tei kubun ojamarok. Laithangnai 2020 bisio bihikno bwtharmani patimungo bwsaino kwrak saktharmung rwnani dagimung rwkha Unakoti District Court Judge Sudipto Chaudhary patimung Kailashahar amchaio. Haino hai tang salo Khowai twimao kosokjak mankha khoroksa absa kwlaini mangkwthwi. Patimung Kalyanpur thanani Kochpara amchaio. Paithago a mangkwthwino postmortemni bagwi rohorjakha Kalyanpur sakhamnogo. Laithangnai koktisalo Mann Ki Baat panda khwnalaimani jorao botok khlaijakmani patimungno rwgwi Bisramganj Press Club o kokthum panda khlaikha botok khlaijaknai bodolni bororok. Tabukno puila Bishalgarh RD block ni saktharmung bai khlaijaknani thangwi tongo Creation Festival. Tangsalo kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Panchayat Samiti ni Chairman Otoshi Das. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai hostel nogo mangkwthwi khasijak khe mankha bisi 13 umorni khoroksa chwraini mung Elisha Debbarma, patimung sports school ni hostel nogo. Paithago o mangkwthwino postmortemni bagwi twlangjakha sakhamnogo. Belai kheno uanamasingcha patimung patikha, khoroksa umor kasugya siklini mangkwthwi khasijak mankha hostel nogo. Patimungno twiwi umor kasugya chwraini bupha sawi khwna rwkha, tangsalo Alishani nogo phone call sogwimani koktwma. Paithago hostelo phaiwi nugwi mankha, sajwkni mangkwthwi khachijak. Abohai patimungno nugwi bebakno uanamung tei kwmangmungo kwlaijakha. Tini somoi oroni madam sahaka, norok Elisani guardian dangkha hwnwi, hwnkhe ini sahaka ang. Hwnkhe norok taratari haikhe di school o hinwi song. Hwnkhe ang songkha, tamo ba madam hwnmani hwnkhe borok norok haina ba hinwi simi song. Hwnkhe tei kunu kok saharliya hwnkhe ang phaikha, tamjani tongkha ang uanam le first phaikha di simi song hwnkhe. Hwnkhe ang taratari chini Lephong bazar thangwi auto tubui direct yang tei bypass wngya ang bo haio. Aswk ta aswk tei kunu kok sa halia borok. Oro phai tam nuk phaikha na? Oro phai ang ani chwraino phaisi chajak nuk. Bahai ma tong nung khe o je phaisi? Ang khai ani chwraino bo hai wngna hwnwi kunu uansukmaya ta. Nini hwnkhe Tamo ang aroni bini dolongno swngnaikha ang kisa, bo tini chul thangya hinwi sao. Wngkha ba oroni ma'am song ba ano thang se khe mwtwi mwtwi se wngkha wngo. Chwngbo check khaijak bo nogo tini chul thangya phung kisa kwbang hinwi sa ta. Tei khe kunu sahaya. Nok rok la age mungsa swk. Nogo kun phano ya, ekdom nogo ekdom free je, jor jaran free, o school bo free no bo. Mane tam jani wngkha bo, ang bo tamni sanai bini bwkha tam jani wngkha. Omo ang uansuk maliya ta. Oro hostel o kebo walai o, ba kebo kok banglai hwnwi khwnama rok tong. Kebo walai. Bini sir tong song borok chajakmani bono sob somoi phone rok khai tong no thang. Buma buphano ani pipiya songno kai phaikha di, mane problem wngwi tongkha, phaikha di hinwi sawi borok phaikha. Ekta digi rok call khaikha na, hwnkhe kwthwi manphung, hwnkhe school o bo thangya phu bo. Sorry, chajak thaya hinwi, school thaya hinwi thaisingo a sakao swngphuru khe sao, hwnkhe tarpore khe sao, bo kunu wngo bo saya, kunu wngya saya, chwngno bo thangya school o hinwi sao. Hwnkhe cherai tamo wngwi thangya school o, sorry, hamya khe se bo to thaya wngwi torogwi chugo hostel o, tamo wngwi bo hostel o torokha. Amo borok saimaya puila khe sao, sorry, chajak thaya hinwi, tarpore khe sao, mane tamo wng, wngya kunu saya hinwi sao. Hwnkhe khe one borok amoni swkang school thang paibai bo borok check khaikha phu, kwrwi phu kebo. Bo bo thangjak school o check khaiya. Hwnkhe tarpore 1:14 rogo hwnkhe 1:14 rogo borok check khai phuru khe, wngkha mai chanani bui piyang nahana thang phuru khe kwthwi man phu. Hwnkhe borok amoni swkang bo check khai paio, kwrwi phu, borok se kwrwi phu. Tarpore hwnkhe bo school o thas thaya hinwi sao. Hwnkhe tarpore khe borok kwthwi mankha phu. Hwnkhe check se khaiya, hwnkhe borok school se thaiya, hwnkhe borok to tangwi thaiya, amorok bo borok swngna nangmani, kaham khe swngwi narwkna nangmani. Swngya, hwnkhe bo khai ki buphuru school ni borok rok phaino aphuru ang thwinani, 1:14 o ang thwinani hwnwi de tongkhna school chuti, buphuru school chuti rwno 1ta o school chuti rwphu. Patimungno twiwi hostel ni warden saka, salnwi saltham kisa lumjak tongmani hwnwi, phiyaba doctor naiwi bithi chamani yagulo hamwi thangkha hwnwi, phiyaba tamoni bagwi sak sak abo hai khe kotok sorowi thwikha mungsa siya hwnwi, abo hai khe kotok sorojak nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha police no. Thik mai chanani pore hwnkhe ang to tola lama phaijak, ang quarter o tongo. Chwrai je bini room ni borok nukha bono first. Janala twi nukha, dorja khulukya khu. Borok bo tongo oro bongno swngwi mano. Ta dorja khulukya hwnkhe mane koyekjon je nuknai rok bono nukha, hwnkhe koyekjon senior rok dorja mane lathi rwkha khu. Mane bono narwk da mano, hwnkhe borok sao bachajak, kisa lori tongma hai nugo. Hwnkhe borok dorja already lathi rijak phuru khe ang sokpaijak wngkha, aphuru khe already julaijak. Mane chwng kuno room o habliya, room o hamnani rwliya, pore police no chwng inform khaikha ta. Bini mung khe tamo? Bini mung khe Alicia Debbarma. Class 6 o porio. 13, tabuk 12 plus wngwi 13. Age rogo kuno walai mani? Ekdom bo borok kaham, kuno wa bo walaiya. Hwnkhe kisu 3-4 din age bo kwpao kisa do. Hwnkhe kwpamani bo, "Madam, ang kwpao, mane waini waitham kwpakha," hinwi sawi. Chini to oro already doctor tongo. Hwnkhe doctor sir phaiwi bono bithi chari kwlangkha. Charamani pore bo bono ang swngwi tongo, room o thangwi nai tongwi, "O bahai Elisa, nwng kaham da?" "Madam, hamkha taisa tabuk," omo hai sao. Hwnkhe taisa miya ang Sunday sap sapai khaio, tiffin ni pore tiffin, 9:30 o tiffin khaio. Hwnkhe tiffin ni pore hwnkhe already bongno ang sap sapai khaio. Hwnkhe sap sapai phuru line up ekbar oro khaio. Ekbar khaimani pore ang swngo, "Elisa, nini sori bahai?" Hwnkhe kamda khaimano, "Eh, madam, kaham." Hwnkhe bono khairwi yakwi bas aramse tongo. Hwnkhe ang bo just thangwi yakwi nogo bas mairok cha yakwi teisa thik time duty phaio ka, meeting ni bagwi 2ta o meeting tongo. Ekdom kaham Elisa, kuno nini school bo phati riya, kuno bo nini aida phaida bo kwrwi, borokni room partner bo every no kaham, mane kuno disturb se kwrwi, bono aswk check bo rwna nangya, ekdom borok kaham ma kok khnao tabuk, omo hai borok. Mane kuno dustami nukya ani mokolo, ani nojoro to bono ekdom kaham no nugo. Bini kami rok khe bini? Bini kami hwnkhe to Lephunga. Hwnkhe wngkong hwnkhe PS bo wngkong na Kamlagata Lephunga wngkhana. Abo to ang oro naina nangnai, aswk to details hamya, emne Lephunga. Bisi bwswk kha bo oro jaga phaimani? Bisi phaimani hwnkhe ang to oro transfer phaimani. Bo phaimani je? Phaimani hwnkhe bo ang to oro transfer wngwi phaimani just 1 bosor kaya kho do. Hwnkhe ang bono malai phaio, hai phano ani je idea rwngkha hwnkhe oro to class 5 ni simi se nao, bo to tabuk 6, hwnkhe 5, 6, 2 year wngkhana. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha police. Phiyaba tamoni bagwi abo hai patimung pati kha, achaijak tabuk dal bidal swngmung. Abo hai patimungno nugwi nokni bororokno khobwi aroni lukurokni bisingo nukjakha kha khamung. Patimung sports school hostel nogo. Paithago a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Rajakhor Aguli Purbasani Urban Hat Complex o Adi Bazar mela khlaijakha. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, montri Shukla Charan Noatia no khobwi tei kubun ojamarok. মন্ত্রী professor doctor Manik Saha মহোদয় মঞ্চে আসন গ্রহণ করবেন। মঞ্চে উপস্থিত থাকবেন। Triflower, natural triflower. মহোদয় বরণ করবেন পারম্পরিক রিসা দিয়ে এবং পারম্পরিক উত্তরীয় দিয়ে বরণ করা হচ্ছে। Asalo puilano risa kanrwi tei sokai yapharwi pandao manjaknai narwairokno lamjak sogwi naharkha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, kwdwkma sal swkang waisa ongmani NEAC ni plenary session Tripura hasteo. Aboni yagulono kaisa batailaimungni bisingtwi plenary session khlaijakha hwnwi. Abo hai kheno asalo kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha teibo saka, montri bokhorok North East no Australokhi ni mung rwkha hwnwi. Phaini salo bo Bharat ha kotorni economy no swkangwi tlangnani bagwi North East nangkukmani samung khlainai hwnwi. North east region থেকে মাননীয় কংথিং কে সিং, उनके हाथ में যে ত্রিপুরাতে অনেক আগে একবার হয়েছিল, কিন্তু বিশাল যে একটা আয়োজন, 72nd যে নর্থ এনইসির বৈঠক এখানে হয়েছে, যে প্লেনারি সেশন, এবং আমাদের সমস্ত নর্থ ইস্টের মুখ্যমন্ত্রী, মন্ত্রী এবং গভর্নররা এখানে এসেছিলেন। আমাদের ইউনিয়ন মিনিস্টার, স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী এবং ডোনার মিনিস্টার, উনিও এখানে এসেছিলেন। সমস্ত অফিসার থেকে আরম্ভ করে সব ত্রিপুরা রাজ্যে এসেছিলেন এবং আমরা এটাকে, এর আগে আমি কয়েকবারই আমি এই এনইসির মিটিং মেঘালয়ে হয়েছে দুবার, সেখানে আমি গিয়েছি, কিন্তু ত্রিপুরাতে এই ধরনের একটা মানে ইভেন্ট আমরা করতে পারবো, একটা চ্যালেঞ্জ হিসেবে আমরা নিয়েছিলাম। এবং এত সুন্দরভাবে আমাদের সবাই মিলে যেভাবে আয়োজন আমরা করেছি, সেটা আমি সব জায়গায় বলি। সমস্ত গভর্নর এবং চিফ মিনিস্টাররা বলছিলেন যে अगर फिर से अगर यहाँ पर एनईसी बैठक होना है तो त्रिपुरा में बार बार होना चाहिए। इस तरह इतने खुश थे। अब यही है, यहाँ पर आज का जो आयोजन यहाँ पर हो रहा है, मैं समझता हूँ ट्राइफेड और मार्कफेड का जो पूर्वोत्तर आदि बाजार प्रदर्शनी और विक्रय का उत्सव यहाँ 10 दिन तक चलेगा, 27 तारीख तक यहाँ पर चलेगा। और ये क्या कारण है, हम सब जानते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी पूरा नॉर्थ ईस्ट को उन्होंने अष्टलक्ष्मी नाम दिए हैं। पहले सेवन सिस्टर थे, अभी सिक्किम को साथ में ले लिया, इसलिए अष्टलक्ष्मी नाम दिए। सब लक्ष्मी है। और ये आने वाले दिन जो भारत का जो अर्थनीति है, ये पूरा नॉर्थ ईस्ट से शुरू होने वाला है, इतना तो कह सकते हैं, क्योंकि we are all blessed by the God। इतना खूबसूरत ये जगह है पूरा north east region में, हर चीज यहाँ पर है। पहले ये कभी नॉर्थ ईस्ट को किसी ने ठीक से नहीं देखा। अटल जी कहा है कि हम लोगों को नॉर्थ ईस्ट को देखना चाहिए, look east policy उन्होंने दिया। और माननीय प्रधानमंत्री जी आके बोले, नहीं, अभी इसको act east policy करना है। Abo hai kheno a salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha montri Shukla Charan Noatia, MLA Deepak Majumdar. Abo hai kheno a banik chengjaknai salsinini bagwi. Pandani paithago banikni stall rokno berai naikha pandao manjaknai narubairok. Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum chini khorang. Laithangnai 2020 bisio bihikno bwtharmani patimungo bwsaino kwrak saktharmung rwnani dagimung rwkha Unakoti District Court Judge Sudipto Chaudhary patimung Kailashahar amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai 2020 bisi salmario Rojim Ali bihikno godal bai bokhorogo bumani bai patimung thaiono langma sokha a hamjwk Rosna Begumni. Paithago amchaini lukurok Rojim Alino Irani thanani police rokni yago yapharwi rwkha. A patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhormani yagulo court o case wngwi tongmani. Aboni yagulo 2025 ni January talo saklaijakha satokmung. Abo hai hwnwino sakha lawyer Sunirmal Deb. 6/1/2020 ইংরাজি তারিখে রমিজ মিয়া নামে একজন এই কাউরাবিলের, আন্ডার ইরানি পিএস, উনি উনার স্ত্রী রুশনা বেগমরে রাত্রেবেলা এই কুদাল দিয়া কূপ দেন এবং মার্ডার করেন। তো পরের দিন এই ইরানি থানাতেও খবর দেওয়া হয় এবং ওই রুশনা বেগমের বাবার বাড়িতেও খবর দেওয়া হয়। তো রুশনা বেগমের বাবার বাড়ির লোকজনও গেছেন, গিয়া ওনারা এই রুশনা বেগমরে মৃত পাইছেন রমিজ আলীর ঘরের মাটির মধ্যে রক্তাক্ত অবস্থায়, এবং সঙ্গে যে কুদাল দিয়ে ওনারে আঘাত করা হয় সেই কুদালটাও ভাঙ্গা অবস্থায়, আছাড় ভাঙ্গা অবস্থায় পাশে ছিল কুদাল এবং কুদালের আছাড়। তো পুলিশ ওই 7 তারিখেই একটা মামলা নেয়, 7 জানুয়ারি 2020 ইংরাজি তারিখে, যেটা ওই রুশনা বেগমের মা নেসারুন বিবি একটা অভিযোগ দায়ের করেন ইরানি থানাত। এই মোতাবেক মামলাটার নাম্বার হইতেছে ইরানি PS case number 1 of 2020। তো মামলার তদন্তকারী অফিসার ছিলেন অপর্ণা দেবনাথ। উনি গত 31/5/2020 ইংরাজি তারিখে সেই রমিজ মিয়ার বিরুদ্ধে আন্ডার সেকশন 498A এবং 302 অফ আইপিসি মোতাবেক চার্জশিট দাখিল করেন। পরবর্তী সময়ে এই দুইটাই সেকশনেই চার্জ গঠন হয়। চার্জ গঠন হওয়ার পরে যখন এটার বিচার কার্য শুরু হয়, তখন সরকার পক্ষে মোট সাক্ষী দেন 22 জন এবং বিবাদী পক্ষে ওনারা দুইজন সাক্ষী দেওয়ান। তো শেষে গত 18/1/2020 ইংরাজি তারিখে মাননীয় সেশন জাজ শ্রীমতী সুদীপ্তা চৌধুরী ম্যাডাম, উনি ওই রমিজ মিয়াকে দোষী সাব্যস্ত করেন এবং আজকে 20/1/2025 ইংরাজি তারিখে এই রমিজ আলী সাজা ঘোষণা হয় এবং section 498A of IPC অনুসারে 3 বছরের জেল এবং 50,000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে 9 মাসের জেল এবং section 302 of IPC অনুসারে যাবজ্জীবন জেল এবং 50,000 টাকা জরিমানা এবং 50,000 টাকা অনাদায়ে আরও 9 মাসের jail. Bisibani yagulo bihikno bwtharmani patimungo bwsaini sakao kwrak buj thumung naharjagwi Rasim Alino thwiyasak jail tei 5000 rang jorimana berjakha. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai tang salo Khowai twimao kosokjak mankha khoroksa absa kwlaini mangkwthwi. Patimung Koilanpur thanani Kochpara amchaio. Paithago a mangkwthwino postmortemni bagwi rohorjakha Koilanpur sakhamnogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsal diporo Khowai twimao kosokjak mankha khoroksa absa kwlwini mangkwthwi patimung Koilanpur thanani Kochpara amchaio. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha Koilanpur thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Koilanpur thanani police rok. Paithago a mangkwthwino postmortemni bagwi twlangjakha Koilanpur sakhamnogo. 1:30টার দিকে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে খোয়াই নদীতে একটা বাচ্চার মৃতদেহ পড়ে আছে। সঙ্গে সঙ্গে আমি এবং অন্যান্য অফিসাররা গিয়ে ওইখানে গিয়ে দেখতে পারি যে একটা বাচ্চার পচা গলা দেহ পড়ে আছে নদীর জলে। সঙ্গে সঙ্গে আমরা আইনি প্রক্রিয়া শেষ করে বাচ্চাটা দেখি যে এটা মৃত মেল বাচ্চা। আমাদের ধারণা করা হচ্ছে প্রাথমিক এটা new born baby হতে পারে। সঙ্গে সঙ্গে আমরা বাকি যে পোস্টমর্টম করার জন্য কল্যাণপুর হাসপাতাল মর্গে নিয়ে এসেছি। আমরা এখনও যেহেতু আইডেন্টিফাই হয়নি, নির্দিষ্ট সময় পরে আমরা ওইটার পোস্টমর্টমের ব্যবস্থা করব। Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Asalni patimungo kwrwngjak tongnairokni sakao kwrak buj thumjaknani sanmung tisakha amchaini lukurok. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Koilanpur thanani police. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Laithangnai koktisalo Mann Ki Baat panda khwnalaimani jorao butok khlaijakmani patimungno rwgwi Bisramganj Press Club o kokthum panda khlaikha butok khlaijaknai bodolni bororok. Patimungno twiwi kokthum pandani bisingtwi sawi khwnarwkha patimungni koksilchamung rwmani yagulo Bishalgarh thanani police rok patimungo kwrwngjak tongnai Pandab Debbarmano arrest khlaimani hwnwi. Aboni yagulono bodolni adong tei ojamarok thangwi sogwikha thanao. Patimungo kwrwngjak tongnaini bagwi se arrest khlaijago hwnwi. Phiyaba tei khaksa borokni koksilchamung butok khlaijak bodol se borok bai walaio hwnwi. Phiyaba borok mungsa walaimung kwrwi hwnwi kokthum pandani bisingtwi sawi khwnarwkha. গতকালকে আমরা বংশীবাড়ি 3 আর 4 নাম্বার বুথে আমাদের প্রধানমন্ত্রী মন কি বাত প্রোগ্রাম দেখার জন্য বা আমরা একত্রিত হয়েছিলাম ওই বুথে। তখন আমরা ঠিক মন কি বাত চলার প্রাক মুহূর্তে কিছু দুষ্কৃতিকারী আমাদের উপর হামলে পড়ে। হামলে পড়ে, আমরা কোনো কিছু বুঝে ওঠার আগেই এরা আমাদের উপর এলোপাতাড়ি অ্যাটাক করতে থাকে, দা, বলম, লাঠি এইসব নিয়ে। তো গতকালকে আমি প্রেস মিটে দেখতে পেলাম যে মনোজ দেববর্মা বলে একজন ব্যক্তি, সে বলেছে আমরা নাকি মহিলাদের সাথে খারাপ আচরণ করেছে, কিন্তু মহিলাদের সাথে খারাপ আচরণ করার মতো সেই সময় আমাদের ইয়ে থেকে কোনো ইয়ে নেই, কারণ ওই সময় যারা আমাদের উপর অ্যাটাক করেছিল, সবই পুরুষ ছিল, মহিলা ওদের সাথে নেই। আমরা বুঝে ওঠার আগে এরা আমাদের উপর যেভাবে অ্যাটাক করেছে, যেভাবে আমাদেরকে মারধর করেছে, সেই সময় ওদের সাথে মহিলা ছিলই না, ছিল তো আমাদের সাথে। যারা মন কি বাত দেখার জন্য এসেছিলেন আমাদের সাথে, ওরাই ছিল। তো আমাদেরকে যে বাড়ির মালিক, সেজনের আহ্বান করণে আমরা ওনার বাড়িতে গিয়েছিলাম, মন কি বাত আমরা একত্রিতভাবে আমরা দেখব। কিন্তু এখানে প্রশ্নই আসে না যে আমরা কারোর সাথে দুর্ব্যবহার করেছি, কারোর সাথে খারাপ আচরণ করেছি, কারোর সাথে আমরা কোনো ভাষা, অশ্লীল ভাষা প্রয়োগ করেছি। এটা সম্পূর্ণ মিথ্যা, এটা তাদের সাজানো সাজানো কথা, এরা সম্পূর্ণ মিথ্যাবাদী। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Tabukno puila Bishalgarh RD blockni saktharmung bai khlaijaknani thangwi tongo Creation Festival. Tangsalo kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Panchayat Somitini Chairman Otoshi Das. Thangnai bisini hai kheno taklai bisiobo Netaji Subhash Chandra Boseni achaimani salnai rwgwi khlaijaknani thangwi tongo Creation Festival. A festival khlaijaknai 23rd January o. Asalni kokthum pandao manjakha Panchayat Somiti Chairman Otoshi Das, BDO Nonto Deb tei Topon Das akosong. নমস্কার। আজ বিশালগড় পঞ্চায়েত সমিতির হল ঘরে বিশালগড় আরডি ব্লকের উদ্যোগে আয়োজিত বিশালগড় সৃজন উৎসবকে সামনে রেখে এই সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত আমার সাংবাদিক ভাইয়েরা, সকলকে বিশালগড় পঞ্চায়েত সমিতির পক্ষ থেকে জানাই আন্তরিক শুভেচ্ছা ও ধন্যবাদ। আপনারা জেনে আনন্দিত হবেন যে বিশালগড়ে এই প্রথম ইতিহাস এবং ঐতিহ্য সাংস্কৃতিক মেলবন্ধন এর উৎসব বিশালগড় সৃজন উৎসবকে আয়োজন করা হয়েছে। মাননীয় বিধায়ক সুশান্ত দেব মহোদয়ের ঐকান্তিক ইচ্ছা এবং আরডি ব্লকের সহায়তা এই উৎসব। এই উৎসবটি অনুষ্ঠিত হবে আগামী 23 এবং 24শে জানুয়ারি। যেহেতু 23শে জানুয়ারিতে ভারতের মহান স্বাধীনতা সংগ্রামী নেতাজি সুভাষচন্দ্র বসুর জন্মদিন, তাই এই দিনটিকে উদ্বোধনের দিন হিসেবে ধার্য করা হয়েছে। মূল অনুষ্ঠানটি হবে বিশালগড় বাইপাস সংলগ্ন এলাকায়। বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টের স্টল থেকে শুরু করে বিশালগড়ের ঐতিহ্য ফুটিয়ে তোলা এই উৎসবের লক্ষ্য। থাকছে স্থানীয় শিল্পী থেকে শুরু করে বহিরাজ্যের স্বনামধন্য শিল্পীরাও। এই উৎসবের আবার মূল আকর্ষণ থাকছে বৃন্দাবন থেকে আগত ইসকনের বিশেষ সঙ্গীতের দল। আমি বিশালগড় পঞ্চায়েত সমিতির পক্ষ থেকে সকলের কাছে আমন্ত্রণ করছি, আপনারা সকলে উৎসবের এই কটা দিন উপস্থিত ও সহযোগিতার মাধ্যমে এই উৎসবটি সাফল্যমণ্ডিত করে তুলবে। আসুন, সকলে মিলে আমাদের এই বিশালগড়ের ঐতিহ্য, সংস্কৃতি ও মৈত্রী বন্ধন সেতুকে আমরা অক্ষুণ্ণ রাখি। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আসন্ন ক্রিসমাস ও ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে এক ঝাঁক চমকপ্রদ চোখ ধাঁধানো অফার নিয়ে এলো মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। 25শে ডিসেম্বর থেকে 1লা জানুয়ারি পর্যন্ত এই অফারে থাকছে বিভিন্ন নয়নাভিরাম সোনার গহনার মজুরিতে 25% ও প্রতি গ্রাম সোনার মূল্যে 200 টাকা পর্যন্ত ছাড়। এছাড়া প্রতি কেনাকাটার ওপর থাকছে আকর্ষণীয় সব নিশ্চিত উপহার। শুধু তাই নয়, রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100%-এর ছাড়। তাই ক্রিসমাস উইক আর নতুন ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে জমিয়ে করুন কেনাকাটা, সাথে অবশ্যই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। চম্পকনগর বাজার, আসাম আগরতলা রোড, পশ্চিম ত্রিপুরা। আমাদের ফোন নম্বর 7005658734 এবং 7005317588। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। 14 ডিসেম্বর থেকে হাঁপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হতে চলেছে 19তম আঞ্চলিক সরস মেলা। চলবে আগামী 26 ডিসেম্বর পর্যন্ত। এই মেলায় রাজ্যের স্বসহায়ক দলগুলো তাদের উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী নিয়ে আসবেন শুধু আপনাদের জন্য। তাছাড়াও রাজ্য এবং বহির্রাজ্যের শিল্পীদের দ্বারা প্রতিদিন থাকছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। এই মেলায় আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai hostel nogo mangkwthwi khasijak khe mankha bisi 13 umorni khoroksa chwraini mung Elisha Debbarma. Patimung Sports School ni hostel nogo paithago o mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Tangsalo Rajakor Aguli Purbasani Urban Hat Complex o Adi Bazar mela khlaijakha. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, montri Shukla Charan Noatia no khobwi tei kubun ojamarok. Laithangnai 2020 bisio bihikno bwtharmani patimungo bwsaino kwrak saktharmung rwnani dagimung rwkha Unakoti District Court Judge Sudipto Chaudhary patimung Kailashahar amchaio. Haino hai tang salo Khowai twimao kosokjak mankha khoroksa absa kwlaini mangkwthwi. Patimung Kalyanpur thanani Kochpara amchaio. Paithago a mangkwthwino postmortemni bagwi rohorjakha Kalyanpur sakhamnogo. Laithangnai koktisalo Mann Ki Baat panda khwnalaimani jorao botok khlaijakmani patimungno rwgwi Bisramganj Press Club o kokthum panda khlaikha botok khlaijaknai bodolni bororok. Tabukno puila Bishalgarh RD block ni saktharmung bai khlaijaknani thangwi tongo Creation Festival. Tangsalo kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Panchayat Samiti ni Chairman Otoshi Das. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo kaisa hangkorni hangkor achukphangni mung saklaijakha. Abo hai kheno Gumoti hangkorni hangkor achukphangni mungbo saklaijakha. This is as per approval of Honorable National Returning Officer, Bharatiya Janata Party, New Delhi. Asalni pandao manjakha BJP hangkorni officer Subroto Chakraborty, Amit Rakshit, Omorpur MLA Ranjit Das, Kakrabon MLA Jitendra Mojumdar Akosong, asalo Matabarini MLA Abhishek Debroy bo phai manjakha. আমাদের রাজ্যের বিজেপির মুখপাত্র আছেন আমাদের অমরপুরের মাননীয় বিধায়ক, কাকরাবনের মাননীয় বিধায়ক, আমার দলীয় সহকর্মী, উপস্থিত সাংবাদিক বন্ধুরা। আপনারা জানেন, সুব্রতবাবু এখনই বললেন যে সেপ্টেম্বর মাস থেকেই আমাদের সংগঠন পর্ব শুরু হয়েছে। তো এটা একটা বড় গণতান্ত্রিক পদ্ধতির মাধ্যমে দিয়ে আমাদের এই সংগঠন পর্ব সম্পূর্ণ হবে, এখনো হয়নি। আপনারা জানেন যে রাজ্যের সভাপতি নির্বাচনও বাকি রয়েছে। আমাদের সেপ্টেম্বর থেকে মেম্বারশিপ ড্রাইভের মাধ্যমে আমাদের এই সংগঠন পর্ব শুরু হয়েছে এবং মেম্বারশিপ ড্রাইভ শেষ হওয়ার পর আমাদের সারা রাজ্যে যতগুলো বুথ রয়েছে, সেই বুথগুলোর সভাপতি ইলেক্ট হয়েছেন। প্রায় 3500-এর উপরে আমাদের বুথ সভাপতি ইলেক্ট হয়েছে। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Dal bidal kerongni naikolmungno twiwi tangsalo West Tripura Superintendent of Police ni thani deputation yapharlaikha CPIM Salthang Tripura Hangkor Committee ni adongrok. একটু দাঁড়ান, দাঁড়ান, দাঁড়ান। Asolo Narsinghgarh tei Mohanpur amchaio botok khlaijakmani tei dal bidal patimungni kok silsamung rwmarokno SP Kiran Kumar K bai malai kok salaikha CPIM West Tripura District Committee ni adongrok. আমরা পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার পুলিশ সুপারের সঙ্গে কথা বলেছি। একটা গুরুতর বিষয়, মোহনপুরে যা চলছে, আইন শৃঙ্খলা বলতে নেই, মানুষকে মারধর করা, আক্রমণ করা, বাড়িঘরে হামলা করা, মিথ্যা মামলা দিয়ে ধরিয়ে দেওয়া, এই বিষয়গুলো চলছে। গত 6 তারিখ কালীবাজারে, বামুটিয়ার কালীবাজারে ডিওয়াইএফআইয়ের এক মিটিংয়ে মোহনপুর থেকে কিছু যুব বন্ধু অংশগ্রহণ করেছিলেন। তারা বাড়ি ফিরে যাওয়ার পরে তাদের উপরে বিজেপির দুষ্কৃতীরা তাদের বাড়ি ঘরে ঢুকে হামলা করেছে, সাতটি বাড়িতে হামলা করেছে, নয়জনকে তারা মারধর করেছে। তার দুদিন পরে আবার তিনজনকে মারধর করেছে, মোট 12 জন। তারপরে গত 12 তারিখ মোহনপুরের জগৎপুরের একজন ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী দোকানদার রামকৃষ্ণ পাল, তিনিও সভায় অংশ নিয়েছিলেন। তার দোকানে তালা দিয়েছে, তালা দেওয়ার পরে তাকে ডেকে এনে তালা খুলে দেবে বলে তাকে মারধর করেছে এবং তাকে নেশাদ্রব্য এবং কার্তুজ তার ব্যাগে ঢুকিয়ে দিয়ে পুলিশের হাতে মিথ্যা মামলা দিয়ে ধরিয়ে দিয়েছে। এর বিরুদ্ধে আমরা এসপি সাহেবের কাছে আমরা অভিযোগ জানিয়েছি এবং অবিলম্বে প্রকৃত দোষী যারা বিজেপি দুষ্কৃতীরা এই যে কয়েকদিন ধরে 6 তারিখ থেকে, 5 তারিখ থেকে কার্যত, কারণ নরসিংগড়ের অনঙ্গনগরে বোমা নিক্ষেপ করেছে এক বাড়িতে, আমাদের কর্মীর বাড়িতে 5 তারিখ, তপন শীলের বাড়িতে। তাহলে 5 তারিখ থেকে 12 তারিখ পর্যন্ত বিজেপি দুষ্কৃতীরা এই নরসিংগড় থেকে ধরে মোহনপুর পর্যন্ত যে নৈরাজ্য কায়েম করেছে, তার বিরুদ্ধে ব্যবস্থা গ্রহণের দাবি আমরা করেছি। এসপি সাহেব কথা দিয়েছেন, ব্যবস্থা নেবেন, দেখবেন, এই আশ্বাস তিনি আমাদের দিয়েছেন। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kwdwkma salni yagulo phano Anganwadi center khulokjakya kho hwnwi koksilsamung kasawi phaikha Supriya Das mungwi khoroksa didimonini phaising. Patimung Sabrum bwkhasteni Daspoli Anganwadi center ni koktwma. Patimungo saimankha, chuti namani kwdwkma wngmani yagulo phano Anganwadi center khulokya Supriya Das mungwi Daspali Anganwadi center ni didimoni hwnwi koksilsamung rwlaikha amchaini lukurok. Abohai nugwi a didimoni no swlaiwi kwtal didimoni rwjakthung hwnwi sanmung tisalaikha amchaini lukurok. ছুটি কইয়া দুদিন। কে? নামও জানি না তার, আমি ভুলে গেছি। সুপ্রিয়া দাস। হে 3 দিনের ছুটি লইয়া গেছে, হে 3 দিনের পরে, আমরা 4 দিন না 5 দিন পরে আইয়া দেখি যে হে নাই এখানে। এ কোনানে গেছে আমরা কইতাম পারি। আজকে কতদিন পরে আইছে? আজকে মনে হয় 15-20 দিন হইছে। গেছে গা, কোনো খোঁজ খবর নাই। তাহলে হে 2 দিন হইলে আইবো, 2 দিন হইলে যাইবো গই, এই দিদিমণি আমি চাই না। এটা কি অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার? হ্যাঁ। কোন অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার? দাসপাড়া অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার। কিতা সমস্যা এখানে? দিদিমণি লই সমস্যা আছিল। কিতা হইছে? দিদিমণি 3 দিনের ছুটি লইছিল, তো 3 দিনের ছুটির পরে মানে 4 দিন, 4 দিনে 5 দিনের দিন তো আমরা আইছি। 5 দিনের দিন। হ্যাঁ, 5 দিনের দিন স্কুলে আইছি, আমরা দিদিমণি হেল্পাররে জিজ্ঞাসি, দিদিমণি কথা তো কইছে ছুটি লইছে। তো এই কদিনের ছুটি লইছে? কইছে 3 দিনের ছুটি লইছে। 3 দিনের ছুটি লইলে তো আইজ কদিন? তো হে কইছে 3 দিনের ছুটি লইছে, ঠিক আছে। তো হে কইছে ছুটির কাগজ দেখাইতো। তো এবারে দেখাইছে, দরখাস্তটা তো দেখাইছে। দেখানোর পরে তারপরে আমরা কইছি 4 দিনের ছুটি, 3 দিনের ছুটি লইলে আইজ 4 দিন হইছে, স্কুলে কিল্লে দিদিমণি আইয়ে না। তারপরে হেল্পারে কইছে যে দেখো না আইয়ে নি। তো আমি কইছি স্কুল টাইম 8টা, তো 9টায় 10টায় আইলে কি আমরা মানবো নি? Yang tei khaksa phaising Supriya Das mungwi Daspali Anganwadi Center ni didimoni saka saltamni bagwi chuti namani hwnwi, phiyaba abohai jorao no sak hamya wngwi Anganwadi o phaiwi manliya hwnwi saka a Anganwadi Center ni didimoni. আপনার নাম? সুপ্রিয়া দাস। আপনি কি অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারে ইয়ে করেন? হ্যাঁ। দিদিমণি? হ্যাঁ। তো এটা কোন অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার? দাসপাড়া। কাঁঠালছড়ি দাসপাড়া। কাঁঠালছড়ি দাসপাড়া। আর আপনি, এখানে যারা বাচ্চাদের মা আছে, এলাকাবাসী আছে, তাদের অভিযোগ আপনি দীর্ঘদিন ধরে অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারে আইতাছেন না, তো আজকে আইছেন, এই বিষয়ে আপনি কি কইবেন? আপনি ছুটি নিছেন? হ্যাঁ, 3 দিনের ছুটি নিয়েছিলাম। তারপরে আমি বেড়াইতে গেছি, আমার শরীর অসুস্থ আছিল, আর এই কারণে আমি আইতে পারছি না। কতদিন আইছেন না? আইছি না 4 তারিখ, তো আমার মিটিং আছিল, তখন মিটিংয়ে গেছি। আমি সোমবার থেকে ছুটি লইছি, বুধবার পর্যন্ত ছুটি লইছি। এরপর আমার শরীর অসুস্থ আছিল, আমি আইতে পারছি না। তো, এটা আমার অফিসে গিয়ে আপনারা যদি ইয়া করেন যে শনিবারে আমার মিটিং আছিল না আছিল না, এটা আপনি টোটাল কতদিন আইছেন না? আমি এক সপ্তাহ উপরে হইব আমি আইছি না। Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Khowai Mondol Committee ni saktharmung bai kwtal achukphang wngnai Binoy Debbarmano kha kaham yapharjakha. Pandao manjakha Mondol achukphang Anukul Das, State BJP ni tangphang yakchu Bhogoban Das no khobwi tei kubun ojamarok. State BJP tangnogo kaisa hangkorni hangkor achukphangrokni mung saklaijakha. Aroni bisingono Khowai Mondol achukphangni mungbo saklaijakmani. Aswk kwtal achukphangno lamsok sogwi naharlaikha Khowai Mondol Committee ni adongrok. Jotono khulumkha. Tini songothonni porbor moddho diya ano Khowai district ni president khwlamjak chongjakha. Ang a chongmani o chini kendro netritto ebong rajyo netritto soho jotono ani khulumung hambai. Agami dino chini jonojati elaka soho sara Tripura rajyoni sarbik unnoyon chini josaswi mukhyamantri mananiya Manik Saha ji ebong chini party ni sobhapoti Rajib Bhattacharya ji, boni je nirdesh bai, joto sohojogita bai, agami dino chini Khowai jela no ebong jonojati elaka no bahai khe unnoyon khaiman, joto bai kok salai no, joto sohojogita bai no, agami dino chwng kam khainai, a khetre joto ni sohojogita ang sano, amni songni joto ang sano. Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Tangsalo Rajakhor Agulini Congress Bhavan-o khlaijakha kaisa kokthum panda. Manjakha Congress bodolni spokesperson Probir Chakraborty, Shanti Ranjan Debnath akosong. Aboni yagulo a salni kokthum pandao Congress bodolni dal bidal jwngjalo kwlaimani kokno sawi khwnarwkha. যে সম্প্রতি রাজ্যের বিধানসভা অধিবেশন হয়ে গেল, 3 দিনের, মাত্র 3 দিনের বিধানসভা অধিবেশন। সেই বিধানসভা অধিবেশনে রাজ্য সরকারের মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে মন্ত্রিসভার একাধিক সদস্য, ওনাদের যে পরিবেশিত বিভিন্ন বিষয়ের যে তথ্যগুলো, সেগুলো একদিকে যেমন তাদের যে ব্যর্থতার নজির উঠে এসেছে, অন্যদিকে রাজ্যবাসী আতঙ্কিত হয়েছে সেই তথ্যগুলি। এবং এর সাথে আমি একটু আসার আগে আমি এটাও উল্লেখ করতে চাই যে সম্প্রতি সম্ভবত গত 16 জানুয়ারি পুলিশ সপ্তাহের সূচনার দিন সম্ভবত রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী আইন শৃঙ্খলা পরিস্থিতি জনিত যে বক্তব্য পেশ করেছেন, এটা রাজ্যবাসীর নয়, আমাদেরও অবাক করে দিয়েছে যে এত অসত্য তথ্য উনি কিভাবে পরিবেশন করেন। আমি সেই সম্পর্কিত বিষয়ে কিছু বিষয় আপনাদের সামনে তুলে ধরতে চাই। মুখ্যমন্ত্রীর বিধানসভায় যে ফিরিস্তি, যেটা তাদের সরকারে আসীন হওয়ার পূর্বে এবং আসীন হওয়ার পর তাদের ঘোষণা ছিল নেশা মুক্ত ত্রিপুরা। কার্যত মুখ্যমন্ত্রীর যে বিবৃতি, সেই বিবৃতিতে উঠে এসেছে রাজ্যটা আজকে এই সময়ের মধ্যে নেশার সাগরে ভাসছে। এবং এই ক্ষেত্রে যে নেশা সামগ্রী উদ্ধার সহ যে নেশা পাচারকারী বা নেশা ব্যবসায়ী যারা, যাদেরকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে, এই ক্ষেত্রে যে তথ্যটা দেওয়া হয়েছে, এটাও এক কথায় বলা যায় যেটা সিন্ধুর মধ্যে বিন্দু মাত্র। এটাকে আমি ধরে নিলাম যে মুখ্যমন্ত্রীর বক্তব্যটা, বিধানসভায় পরিবেশিত তথ্যটাই সত্য। তাহলেও যে ভয়ানক চিত্রটা ফুটে এসেছে, এটা আড়াল করার কোনো আজকে আর কোনো অবস্থানই নেই। উনি এটা উল্লেখ করেছেন, এটা উল্লেখ করতে গিয়ে এটা উল্লেখ করেছেন যে এই নেশার ফলে একটা বড় অংশের ছেলে মেয়ে আজকে ক্রমশ মারণ রোগ এইডসে আক্রান্ত হয়ে যাচ্ছে এবং ক্রমশ এটা বাড়ছে। এটা স্বীকার করা। আমাদের তরফ থেকে সাংবাদিক সম্মেলনে আমরা উল্লেখ করেছিলাম, 2018 সালের পর পাল্লা দিয়ে এইডসে আক্রান্তের সংখ্যা বাড়ছে এবং এর পেছনে অন্যতম কারণ হচ্ছে যে সিরিঞ্জে মাদক ব্যবহার করছে, একটা হচ্ছে ছেলে মেয়ে মাদক ব্যবহার করছে এবং এর ফলে এইডসে আক্রান্তের সংখ্যা বাড়ছে এবং এতে মৃত্যুও বেড়ে গেছে এবং মৃতদের মধ্যে একটা অংশ হচ্ছে ছাত্রছাত্রী, তরুণ সম্প্রদায়, যেটা রাজ্যবাসীকে ভাবিয়ে তুলছে। যে আমরা এখান থেকে একটা প্রশ্ন রাখতে চাই, মুখ্যমন্ত্রী আবারও বিধানসভায় বলেছেন যে আমরা নেশামুক্ত রাজ্য করতে চাই। তো নেশামুক্ত রাজ্য করার কি এটাই এই যে ব্যবস্থা চলছে, সেই ব্যবস্থাটা কি নেশামুক্ত রাজ্য করার লক্ষ্য? Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kanchanpur Forest Protection Office bai sukrup khlaijakmani patimungo surrender khlai phainai bodolrokni chubamung kwrwi hinwi kokthum panda khlaiwi saklaikha bodolni adongrok. Patimungno twiwi kokthumni bisingtwi sawi khna rwkha, a salni patimungo surrender khlaiwi phainai bodolrokni phaising yasi surmani. Aboni yagulo borokni bodolni mungrok swiwi tubumani yagulo borokni mungwi FIR khlaijaknai hinwi samani patimungno twiwi kokthum panda khlaiwi sakha. A patimungo chini mungsa saktharmung kwrwi patimungno twiwi kaham khe cherwi naikoldi hinwi patimungo kwrwngjak borokno naiwi satomung rwdi hinwi kobongmung narwkkha. আমার নাম S K Jamatia, আমি নন অ্যাকসেপ্ট কমিটির ভাইস প্রেসিডেন্ট, আর উনি ছিল জেনারেল সেক্রেটারি, উনি ছিল ভাইস প্রেসিডেন্ট, আর উনি, সবাই আমাদের এক্সিকিউটিভ মেম্বার। তো এই জায়গার নাম হলো ইয়ারংপাড়া কমিউনিটি হল, মনমোহনপুর প্যাসেঞ্জার সেটে। এখানে আমরা আপনাদেরকে আমন্ত্রণ করছি। আজকে আমরা বিশেষ, যেটা 17 তারিখ যে শুক্রবার রাত 8টা দিকে যে ফরেস্ট অফিসে যে হামলা হয়েছে, সেটা আমাদের মনমোহনপুর রিগ্রুপিংদের সাথে যে আমাদের যে দুর্ঘটনাটা আমাদের উপরও যে চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে, তার জন্য আমরা সেটা সঠিকভাবে যাচাই না করে আমাদের উপরে চাপিয়ে দেওয়া হচ্ছে যে এখানে হামলাকারীরা, এখানে রিটার্নিসরা হামলা করছে বলে যে আমরা পত্রিকায় দেখলাম, যে দৈনিক সংবাদ, অন্য পত্র পত্রিকায় দেখলাম, সেটা সম্পূর্ণ মিথ্যা। আমরা সেটা কন্ডেম করি, যে আমাদের কমিটির তরফ থেকে সেটা আমরা কন্ডেম করি। আর এখানে যারা ইনভলভমেন্ট ছিল বা কে কারা ছিল, আমরা কিছু 17 তারিখে যেটা ঘটনা হয়েছে, সে 17 তারিখ পরে আমরা তো আগরতলায় সবাই আমরা খুমুলুং প্রোগ্রাম আছে, সে খুমুলুংতে আমরা সবাই পরিবারে একজন একজন করে আমরা সেখানে ছিলাম। তাই সেই ঘটনাটা সঠিক তদন্ত না করে আমাদের উপর নন অ্যাকসেপ্ট কমিটি আত্মসমর্পণকারী বৈরী বলে আমাদেরকে যে আখ্যা দিয়ে আমাদের উপর যে চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে, তা আমরা মানতে পারিনি। তাই মিডিয়ার থ্রুতে আমরা সেটা বলতে চাই, যারা এখানে কালপ্রিট আছে, এই ঘটনা নিয়ে যা কলঙ্ক করছে, সেটাকে সরকার বা প্রশাসন, ফরেস্ট, পিএস, যত প্রশাসন ছিল, ওনারা খুঁজে বের করার জন্য আমরা প্রশাসনকে আমরা অনুরোধ জানাচ্ছি। তো আমরা তরফ থেকে এখানে আমাদের লোক কেউ ইনভলভ নেই। হ্যাঁ, আমাদের উপর চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে, তার জন্য আমরা বাধ্য, আমরা প্রেসের মাধ্যমে আমরা জানানোর জন্য আমরা আপনাদেরকে আমরা আমন্ত্রণ করছি। তাই সবাই, ত্রিপুরাবাসীর কাছে আমি সেটাই বলবো, বা রাজ্য সরকারের কাছে, প্রশাসনের কাছে সেটাই বলবো যে আমরা এখানে কোনো ইনভলভ নেই। আর এখানে যারা সে কার্যকর নিয়ে আমাদেরকে চাপিয়ে দেওয়া হয়েছে, সেটা আমরা মানতে পারিনি, সেটা মিথ্যা, সেটা আমরা কন্ডেম করি কমিটির তরফ থেকে, নন অ্যাকসেপ্ট কমিটির তরফ থেকে আমরা কন্ডেম করি। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। এবার ক্রিসমাস হবে আরও মেরি গোপীনাথ জুয়েলার্সের স্পেশাল ক্রিসমাস অফারের সাথে। সোনার গয়নার মজুরিতে পাবেন 20% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যের ওপরও আছে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় আপনারা পেয়ে যাবেন আকর্ষণীয় নিশ্চিত উপহার। তাই শীতের ঠান্ডাকে ইগনোর করে এক্ষুনি চলে আসুন গোপীনাথ জুয়েলার্সে ক্রিসমাসের কেনাকাটায়। এই ক্রিসমাস অফারটি চলবে 18ই ডিসেম্বর 2024 থেকে 1লা জানুয়ারি 2025 পর্যন্ত। আমাদের আগরতলা ব্রাঞ্চের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, উষা মার্কেট ও পাঞ্জাব ন্যাশনাল ব্যাংকের বিপরীতে। আমাদের শিলচর ব্রাঞ্চের ঠিকানা Central Road, Silchar, opposite of Photo Vision Studio, near Vowel Point. শর্তাবলী প্রযোজ্য। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি, প্রিয় সবার লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।